Hello guys, hello everybody. Welcome back to Angela Gist Me TV. I greet and salute all of una according to the time. Please share, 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 subscribe, follow me on Facebook page. Put on your notification bell always. Please, I say thank you for those of una wey don join our membership. God bless you all. If you never join the membership, please join, join, join. Thank you. God bless you all. Finally, finally, guys, the deed has been done. We have been waiting for this date. E don finally happen. E don finally happen. Pete Edochie and his wife in Abuja. The Ekwensu, the gold digger, dey show his character. She come dey show herself. Say make people for know who she be. Una know who I be? And they come say, "Who you be?" You be that woman wey dey go from one native doctor to one native doctor. Of course, we know you. Na you be that woman wey no dey comot for native doctor place. You be that person wey dey visit native doctor. Abi no be Austin Mogari born you? They dey hand the Austin say you remain for another place. Abi no be like this you reach? How you want make we know you again when we never know you? Because the question wey they ask all the time, "Do you know who I am? Do you know?" I said, "Hey, say who you be, Judy Austin?" We know say you are from the pit of hell for the marine kingdom, yes. O nwere ihe ọzọ? Wetin you pass? Ekwensu and Amosu. What do you do? If they ask Juju Ekwensu now, say, "What do you do for a living?" Wetin you go tell una? "I do Yul Edochie for a living." And you thought it's a joke. You don't know say you are making fool of yourself. You dey write am, you dey laugh. People around, they dey say, "Yes, baby, go, baby." They dey deceive you, they call you baby. You take foundation, put for your face, they deceive yourself. You don't know say you don old. You dey call yourself small pikin. Agadi nwanyi na baby. Hey, hey. Agadi nwanyi na baby. Keep it up. Oh, just carry go. My country people, my wonderful and amazing people, una go see wetin person dey do person. As Mommy Josephine see you, you tell am say the situation you are is not good. The dream I dream about you is bad. Yo laugh. He say, "Mommy, say, eh? You too dey worry." Your mama say, "What?" He say, "Yes." He say, "You dey worry about me too much." Mama say, "No. No be say I dey worry about you too much o. My pikin, no blame me o. The dream wey I dey dream about you recently is not good. It's not good for my spirit." If I not do something as a mother now, I am going to regret it. So I have to do something as a mother to protect you from the Delilah. First time, Yo accept. He tell him mama and papa say, "I will think about it." Mama tell am say, "You don't be thinking o. You go come o. You go follow me. We need to go. You go follow me o. We need to go back home to do some prayers." Yo, say make you no worry. Mama, I will think about it. Mama say, no, my son, I'm not telling you to think about it o. I'm not going to hold you for long. Just follow me o, make we go do some prayers. That's it. Say na wetin answer of a pikin be that. The ekwensu sit down dey look them. What do you want to do about it? E dey look now. Na the woman born am, na her papa be that. They say they come carry their pikin. They wan take their pikin back home. Because the condition they find him is bad. And finally, once, Juju Ekwensu no talk, Yo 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 don finally accept to follow him mama and him papa back home. You see am? You say he go go. My people, he don gree o. That is information wey reach our hand. That's what we heard. Him mama say he wan carry am go church for prayers. You know say Judy Ekwensu no gree see the parents. As they come house, she run away. They find her go somewhere wey wan go do juju for you. She run away. She was embarrassed when she see them. Yo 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 go visit the parents for hotel. They tell am say they wan take am go back to Enugu. They want make she follow them, make him follow them. Which he accepted. Let's see how it will go, guys. I hope when he go go home, because he did not drag, he did not say no. He just accepts. He say himself need holiday. He say make him still go, make him still go rest. Now mama come say, you see? Come dey tell the papa say, you see wetin I tell you, say you go come. Papa come said, okay, you know mothers and their children, their matter is different. Maybe if na me tell her now, you go say no. Since na him mother now, maybe that's why he accept to follow. So my problem is, they no tie am o. No. They no tie leg. They no tie hand. They did not force him. The mother just tell am about the dream. And the mother tell am say you need prayers. Make he follow am go pray. He no resist. He no fight. He respected the mom and the dad. He promised to follow them. Now, the mom and the dad dey for hotel. Yo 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 don go home. Okay? What if Judy Ekwensu tell am make he no go? What if Judy Ekwensu now tell am say, oh boy, I don't think it's a good idea o. I don't want you to go. And he come decide not to go. I don't know. I'm just saying. Make I not spoil him mama and him papa mood. They have fun with you. They have a nice time with you. As his mama insisted that he's coming to see him, which she did. She came. They're having a good time together. And he accept to follow his parents because he himself tire. He need holiday. So when he don go now, but my fear is, make Yo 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 no come listen to Judy Ekwensu the gold digger, the amosu. Make the amosu no come confuse am say no go, or, you know. That is just my fear o. Nothing else, yeah. It's just me saying. Because when it come to Judy Ekwensu the gold digger, the amosu, akpagara na akpakpu, the barry chest, Judy the gold digger, I no trust am. I no trust am. When it comes to her, pekene trust I no get for am. Because she knows the way. to spoil your mind. I'm telling you, I know her. She knows how to do it. Please, make una share this video. Make una put Yo mama and papa in prayers so that wetin dem go find, make e for work. Make Judy Ekwensu not succeed in taking their son away from them. May God not let devil woman take our son away from us. Oh. In Jesus' name, oh. Amen. Oh.